Alo. Alo. An Watye opwoyo ba. winyi, watye ka winyi. Ah, Watye ka winyo dano, watye ka winyo dano weng. Watye winyi. Ah, Watye wapwoyo. winyi ake ogamo. Ber. An apwoyo tutwal um, lacwec me kelowa i nino matin ki me neno uh, program matin me ceng adek nino 24 me dwe me 11 2023 watye ka neno lok uh, ma lukke ki peko ma mon to uh, deno i kunge ka coggi oto i dog kaka ka ma kinyomo ki iye. Ci dong lok eni wamito wange wan macalo kaka ma lube ki te cik me kwaro pa wan Acholi ki dong anyim pa lutino i dog kaka enoni tye nining? Kit yo ango ma wan waromo kati kwede me neno ni peko mogo man kiloko iye wa kitiro wek kit peko mapatpat ma mon to kato ki iye ka coggi nongo kwogi orweny pe dok obed ma nongo diyo mon to tutwal. Ci topic ma tin ma wabiloko iye en aye eni, amito pwoyo wun panelists ducu ma wutye ma tin wumiyo karewu me bedo kany me nywako lok man i yamo ki bene jo ma tye ka neno wan i caa man viewers apwoyo wun me miyo kare ma megwu me bedo kwedwa me neno ni gang ki loko ki yubo wek anyim obed tye maber ma nongo wan wangeyo ni wan macalo kaka lutino ma megwa gunongo pwonye ki botwa ma nongo pud watye makwo i lobo kany. Ci pi man pe abiloko mapol tutwal atamo ni ki pwoc madit ki woro madit kong alwong minwa mego Rose ma tye i kinwa kany en ocak wi lok me topic man ma tin wan wabikati ka lok iye ni. Mami lok okati en in macalo mego madit ageno ni kwo ma in ibedo iye ka ma kinyomi iye nyo in ia iye ki bene i kinwa kany ka ma in itye i lobo ma botwa kany eni-ni kare mukene nongo in ineno jami mapol ma nongo wawok ki iye ci pi man abilego ni in ibicako lok mami in itye kany amito ni kong anyut dano mapatpat ben ka iromo kelo just a brief one wanok mere pe wadwong tin mami mego Rose Odora tye kany kacel ki Lady Grace ladit Dr. Caesar Acaya ominwa ladit Diben ki lamera Joyce kacel ki an Robina an apwoyo wun tutwal mami ajolo in i bar apwoyo. Ber, an bene apwoyo, apwoyo dano ducu, apwoyo luneno ma gitye ka winyo dwanwa ka neno ngo ma wan tar pa dwogo watimo. Apwoyo wun weng lok pa mon to ada i kare ma con mwaka macon okato gwok dong pyerangwen pyeradek ki wiye gini onongo mon to deno can adada pien onongo ngec muromo peke i kakawa ni dano acel acel tamo mere ni ka dong omine oto ma dako odong ki jami ki nga ki yatte kwanyone Kadi pol mon ma yam coggi to ki i keya ca kikelogi gang, pe bene giworo ni tye ki lutino, kikwanyo jami-ni, en bigwoko lutino-ni onongo peke pien onongo cik pud peke. Ci i kom kare mwaka en ma dong oo alip adigi eni, aneno alokaloka tye pien cik tye, dato bene tye ki dwan dong i dyekal ka ma kinyomo en iye. Ki maybe mukene nongo lutino dong dongo bene. Gitye dong ki dwon. In pe icito icure dong ata ka mayo jami pa won pa lato, pa dato. Cik dong tye ma diyogi. Acholi yang pe ngeyo eno ni jami pa omine nongo jami jami pa omine ni jami ne kun dako ni kinyomo anyoma gang kenyo tye ki lutino ma myero ogwokgi. Eh? Ka in dong ibino ka mayo wa ot bene mukene kiryemo dako ki i ot kikwanyo ot o ka calo ot batigi ni dok tu eni pe ot kun in itye ki lutino. Acholi onongo rweny yang con ento kombeddi mon dong tye ki dwon twer pa mon dong tye ma gin bene ngeyo ni cik dong tye, icito ka kwanyo jami pa dato nongo ko iyubbe maber, pe twere dong. Ma alego ni cik eno-ni myero kiketo ka maleng ki co mutii i kaka pa coli. Ma ka in icito ka cer i kom jami pa dato myero in inen iwoto ki cik eno-ni. Kitwe in nongo bene. In ma icito ka mayo jami pa dato-ni in ibito ko? In dako ni pe ki lutino? Kong wunge maber wun lutina mutye woko ni wuwiny maber adada ni, cit kong ka mayo jami pa dano muto, in kono in anga? In pe ibito? In bene ibito. Ci megi ko dong ka dano ka in i komi bur ki wa itibo dong woko ni ineno kitye ka yako dako ni ki ka mayo jami ibibedo nining? Atamo lok en me mayo jami pa mon to ni acol oket tek ogik ko. Mon kombeddi tye ki twero, watye ki twero dong. Dako ka in inyomo gang, dako dong won gang. Dako aye min gang. Wun jo mukene dok mito giryem min gango, ci gangune bibedo nining? In dako ka ginyomi bene itye gang kuca nyut bene ber bedo ki gen ki woro dyekal pa jo pacogi. Ka abol abola i koma an abedo i pa dibe nyo abedo i lamwo, Ludito weng mon wa ki co aworogi, gin bene giwora. Wan ka wilwa madongo iwil jami ia ki pa dibe iwoto ki tyeni icito Kitgum, iwilo wil ki kunu ci wotta me cito Kitgum myero anen acito ki gin mo ma tingo te madit pien dano ni mon dongo eni weng gubiora. Cit iwil akaco pien nongo igenogi gin bene gigeni. Ka kinyomi i doggola moni, bed ki gen i kom dog ot ma megwu. Bed ki woro i kom jo pa cogi. Bed ki mar i kom lutino ma tye i dyekal kenyo. Ci ibigwoko gangi, dano bene obicung piri. Kadi ka kwo pa cwari peke, gibiwaci dako-ni cito ka moko, dok pe wutuk kwede. Ento ka in lacarucaru, dano tuko kwedi, dano tuko ki wii bene. Awaco man pi lutino mon ma kombeddi ka kinyomogi, mak odi, nyut ni in itek i doggolani. Pe iwot i doggola pa dano ni ipito lutino, pe icit ka lega, ti tic, poto tye, ngom tye, ngom aye dong cwari ki lutini eni kadi gitingo kwer ki igi wek gucit i poto ma wan watimo. In anga ma ibedo gange? Cit i poto. Kai labir bene oromo weng kadi in dako ko wot ka kai labir ywi lapera wan weng timo ngo weng ci icung gangi matek yweri mo wubino atuko kedi bene pe pe bene giwaco ni ogud pe ogud dako ni pe pe gigudi bene ento mon mukene kite bene weko pa yece tuko kede ci wunen maber wun lutina ma kombeddi ni wun anyira ma gitye ka nyomowu ni Wunge ni ber bedo maber loyo lonyo, bedo ki woro loyo lonyo, bedo ki mar, ribbe aye teko. Ribbe ki mon luwoti dyekal-li, ci ibiwinyo kit ma mon luwoti kok kwede. Ci an alego ni cik en me mayo jami ki bot mon to-ni omyero ogik koko. An macalo mego aloko kuman, ogik koko. Pien lutino ma wan onywalogi-ni pe wabino kwedgi gangwa. lutino ma kenyo gin gibidongo ki cwiny nining ka kimayo jamigi o liweng jami pa wongi o? Gibidongo ki cwer cwiny ki kwar cwiny bene. But ka wun pa ywec wun wigi gang eni kaka wunyuto ni gang i gang a dako ki lutinne. Lutino bimarowu gubidongo ma gang bibedo matek. Ci ka agikka kany pud wan tin wan adek keken gwok pud wamedde ki lok mukene. Awek jo mukene kong dok oloki. An apwoyo adada. Ber mami, apwoyo tutwal. Lok me loko lok me pwony ma pire tek ma odwoko wiya i kwo kit ma naka yam adawa onongo gibedo kwede. Wun mutye woko kenyo ka wuwinyo gin ma mama oloko, gin ma pire tek in dako ka kinyumi i dyekal marre kekeni wek dano omar in bene. Bed ngat ma laworo wek dano oket woro i komi. Bed ngat ma pe tye ringa ka ni wek lok pe owinye i komi. Bed dano ma kigeno weko piri bedo tek i dog kaka kadi ka cweri oto kaka cung i komi. Ci pi man mami an apwoyo tutwal lok ma in iloko. Wun mutye woko kenyo ka wuwinyo gin eni lok ma mama oloko wuket obed i tic ci wabipwoyo tutwal ka ce alokaloka bibedo tye. Apwoyo tutwal mami. Ci dong pi man terowa dong bot panels mukene ma wanongo ni en romo gamo lok mo manok. So atamo ni laminwa Joyce romo gamo lok mo manok i kom topic man ma tin watye kwede-ni. Laminwa Joyce wajoli pwoyo tutwal. Okay. An amoro dano ducu, amoro wun panelists weng matin ki bene amoro viewers ma gitye woko kuca ka nenowa onyo bene ma koni gibimedo kor lok en ma wan watye ka lokone-ni. Lok eni lok ma pire tek pien gin awaco ni gin ma lokke pire tek-ki gin ma kwako dog gang onyo family jami weng a ki i family wek jami oyubbe maber ci gin ma abigamo iye abigamo mere manok bene pien lok ma nongo myero walok iwinyo mami mami oloko gin mo maber mukato kare dano ma tye ki experience Dok dano ma otiyo ki mon mapol ma bene alego ni wan mon ma watye ni myero wamoko kit tyen mami eni ma en tic ma en otimo. Pol kare ka wun jo muneno wa jwi wuwinyo gin ma nongo en owaco kit leading mon kwede kit leading group kwede meno aye gin maber ma wan mon watimo. Dong adok i lok me dako ka ginyomo i paco. Gum marac gwok kwo pa cware ci rwenyo. En ma wan aloko kuman-ni pe tyen lokke ni co keken ma to ba pe obedo i lworo mon bene romo to. Eh, mon bene romo to. En dok tini wan akwanyo ni co laco ka gum marac kwone orweny ki i dog gang ci pol kare lok mapol bino ni Dako dong peke, wodgi dong pe, dako dong meno myero oa ki ngo? Oa kikwany jamio. Gin mukene, gin mukene ma tye, mogo nongo laco enoni tye ki mon aryo, adek, angwen kuman. Ci nongo kaka nongo odonyo ngo? Odonyo ni wan dong wamito wakwany jami ka wapoko apoka botwu wun mon adek-ki. Gin ma dong amito waco ni i kare eni ma wan watye iye eni, Kombeddi ka laco ma tye ma kore tek tye gire ki mon aryo adek-ki, omyero oyub bene ot i kom wi dako acel acel, wek ngat man obed ki ode, ngat man obed ki ode, wek lara ka pe en kwone orweny, lara obed pe. Dong gin ma pire tek ma an anwoyo anwoya i wi gin lok pa mami-ni en aye ni, wan omyero wanenu ni macalo kaka, dako ka ginyomo anyoma gikelo i gang, En aye dong lalee i gang kenyo ya. Ka onywalo lutino tye, en aye dong laleo. Pingo ni min cwaregi kono ngagi diki ma kare romo bene gicito. Ngat mo bene dong gwoko gang kenyo ki lutino mukene ma gibibino i gang kenyo en aye dako enoni. Gin dong gin ma yam Acholi timo con ka ineno kom dano orweny, kom laco orweny ki i gang, ka omegi laco tye lako dako enoni. Pingo nongo pe gimito lutino ocit kwene, ocit cen i kaka mukene. Pol kare mon matino nongo koni kare mukene bene kite en pud tino myero ocit dok ci onong kabedo ka mo, ngat mo lakwany lum i wange mo ma en dong bingo gibibedo dong kwede kacel. Man aketo ni ka gum marac dako-ni tye mwaka 30, gwok laco-ni 40, gin mo marac otime. To romo bedo ni accident, to romo bedo two i yo mapat pat. Ka dong kom laco orweny ma dako pud tidi, ce laco dako wacci en imito. Ia o iciti ibedi i kor laco mukene, ci kaka bene bedo piny. Ka ceng onongo ot mo tye i Gulu City kenyo, gwok kaka gibineno ni ot eni kipang wek okony kwan pa lutino. Onyo ka dako weng en mito kelo laco kenyo ma pol kare pe timme, pingo ni in laco moni pe iromo weko kakani me cito i kaka mukene? Icito ikelo peko i kaka enoni. Ci laco-ni romo kwanyo dako-ni tero i kakagi, ento lutino myero odong i kaka, i dog kaka pa wongi, kadi kom wongi pe. Ka kono omego eni oye ni en eromo lako min cware, ci en bene pud bedo i dyekal kenyo, dok bene medde ki nywalo lutino mukene ki omin cware eno ma odong tye-ni. Gin mukene ma Acholi timo yam con, okeyo lako lak. Romo lako cinerone. Ka calo an laco, koma orweny, ee, ngat ma a ki ka mukene mapat romo bino lako dakona. Ineno? Latin pa, pa, pa lamera mo romo bino lako dakona. Onyo ngat mo ma tye i dog kaka kenyo bino lako dakona. Ineno? Ci wan dong kobedi watye dong i kare ma gilwongo ni kwo manyen, modern life. Leko tutwal dong pe tye. Ento leko yam onongo tye ni wek lutino odong i kaka. Dok bene tye ngat moni ma dong ka eh, pur poto tye, en aye dong lalwong ngo? Lalwong dano me bino ka puro poto. Laleko ni en aye lalwong dano pien dako pe romo lwongo lwongo ni obin ka puro awako poto obin ka pur. Ci en omin laco eno ma dong olako dako-ni, en aye dong bibedo ngo? Latela me ngo? Me lwongo dano me bino ka pur, ma nongo dong en ocung me gwoko lutino pa omine. Ento gin ma an amito wacone ma pire tek en aye ni, dano omito co wa ki mon weng. Ka in inyomo dekoni, dekoni obino onongo in itye ki ot lum, ce oyubo ot bati mo tye. Kombeddi ka ngom mo keken land title myero obed tye whether ot lum whether ngom nono nyo ot bati. Ka inyomo dekoni anyoma tim ber ico land title co land title wun ki dekoni wek lara i anyim obed peke. Pingo laco bingeyo gine dako-nu tiyo ki cik cik kombeddi tye ma kun luwote mukene gibilokone bene. Cik ma kombeddi kwako lok kom mon Kono dako kono cwal laco cwal dako otoyo atoya nyo gupoke apoka cik tye ma lubo ngo ma ngo ma omyero otime i apokapoka enoni kit awaco kene ni whether apokapoka me to onyo apokapoka ma dano opoke dong gunongo ni gin pe giromo bedo kacel ento nongo giketo ni dako gutiyo jami atiya gin ki laco land title tye i cing nying dako ki nying laco bene. Meno nongo eno dong gitero ki cik. Ki gin mukene ma an an atye ki lega iye en aye jo jo ma megwa macalo rwodi ki kal kwaro. Nyo macwalo myero gi registering i ker kal kwaro. Ka dano pe onyome i cik me gamente, civil marriage, omyero giter cik kal kwaro ma tye recorded ni laco onyomo dakone i mwaka munyo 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 kuman, ci weko kit jami en ma tye ka time-ni pe romo time. Pingo ni gine jami mukene ma an aneno ma tye gang, laco ka dong oto, omin dako tingo jami pa laco liweng tutwale ka dong laco ma kono tye ki ot, tye ki cente, tye maber gire. Wanggi dong pe neno lutino ma lato oweko-ni, wanggi dong neno jami pa lato keken. Ineno? Ci oweko jamine i kare mukene inongo ni lara bedo tye iye, ber bedo bedo peke, en ber bedo enoni kelo kiniga i cwiny lutino, weko lutino pe dongo maber kwene i dog kaka. Ci kaka omyero gunge kombeddi ka dong ngat mo ma pe mito timo gin mo wac kom tye, Pe wangi obed i kom jami pa omeru. Ngeyo ni in inong jamini keni. Tir ka omeru nyomo dako tye ki lutino, jamini pe megi. Jami pa dato kacel ki lutino. Ci gin ma an aloko keken ni dano myero gungo, gucore kacel, guco jami kacel, gico wil, gin ma gilwongo ni wil, co dogi pien kadi komi pe lit. In pe ingeyo wot. Caa me wot caa ne peke kadi winyo wan gine wan jo mukene wawer moro kode. Caa me wot peke, Lubanga kene aye ngeyo caa me wot. It can happen anytime. Ci dano oco ngo? Dano oco jami ma gitye kwede i wi lutino ki daa to. Ci eh, ma lubo cik an aweko bot panels mukene ma koni gibitito ne into details. An kong pi tutunu ni aweko kakany apwoyo tutwal. Ber tutwal lamego Joyce, wapwoyo tutwal um, pwony ma megi ma imiyo ma lukke ki jami mukene ma ineno ki ma itamo ni pire tek omyero kiketi tutwal i lok me cik me nyom ki kal kwaro myero gunen ni gin eni kimoko bedo tye wek okony otyel kor mon to ma nongo kare mukene ki inen ot ma nongo tye ma kare mukene gwoko nongo pe gimito dako eni gin mukene gibijemo ni nongo jami myero pe gimi ento ka ker kal kwaro tye ki cik ni enoni biromo bedo tye wek okony bene omed anyim pa lutino eni ociti maber wek gulee kaka wongi ma nongo komgi dong pe ni. Ci pi man apwoyo tutwal, apwoyo tam ma megi. Uh, dong atamo ni myero waciti um, i video ma ki recording ma mego um, Rosalba oywa oloko matek tutwal ma lube ki lok uh, ma peko ma dano tye ka denone paco tutwalle lok me uh, ngom ki nongo mon ma koni nongo gwok coggi nongo dong kwogi pe peko mapatpat nongo gitye ka wok ki iye. Atamo ni kong wanenu vidio ka wanenu ngo ma romo bino ki i nge. Apwoyo tutwal. Ijolo wun tutwal i tara pa lwor ki nino matin-ni, an ladit Ben kacel ki mego Rosalba Oywa ma opwoyo tutwal mego opwoyo wan wawaco dok tin kong wadony ki i treasure me ngec ma megi kong. Ber, nywako tam gire pire tek. Eya, an apwoyo tutwal. Lutuwa, kit ma awaco botwu, wan calo i Lakwed TV kacel ki Tara pa Lwor, nenowa tye me neno ni oluto jami ma tye ka timme i kumalo me Uganda ka eni ducu wan waloko iye. Dong ka dong jami ma nongo tye ka diyo kwo ma megwa, pire tek ni lok eni wan wanen kit gin ango ma nongo waromo timo iye. Ci omiyo tin-ni wan watye ki mego, Mego Rosalba, ma wun wungeyo en pi lok me ngec matut dok bene en otiyo ka ka madwong dok pi mwaka madwong. Tye ki experience dok bene tye ki ngec, tye ki yo mapat pat ma en loko kwede me tero kaka. Ci omiyo tin-ni wan watamo ni lok me ngom ma tye i kumalo me Uganda kaka eni kong dok wan wudug iye wek kong waloki pien wangeyo ni tye kwayi dano mukene ma nongo gitye ka deno can tutwal ma lubbe ki lok me ngom ma kit nino okelle ma dong kitye ka catone marac tutwal tutwalle ki yung bot balalo ma i yo nge lacen wan waneno ni cato ngom eni tye ka dugo peko tutwal i paco botwa kaka kany. Ci mego ma peya wacito mabor tutwal An atamo ni kong wiye wiye ka amini kit ma awaco kwede ni pien waneno kobedi mon to gitye ka deno can ka odok i lok me ngom ma nongo cawa kene gwok bene dong kineno ni aa eni dong kicat ngom eni aye pien dong ngatene mo peke nyo gwok nyo danone dong peke ci kicat ngom ma mege ki dong bene tye kategori pa dano mukene ma bene gitye ka deno can. Ma i kine kenyo angeyo ni nongo ci ka waci ma nongo gudugo bene gang kacel gwok ki lutino anyira ma nongo gitye paco. Mego ka ikonyowa ki ka kenyo pien pol kare wangeyo ni in itirowa tutwal. Apwoyo tutwal bene. Apwoyo. Lok me cato ngom mukelo kome ni dong obalo kakawa o. dok bene obimedde ka balone. Pingo dano mapol tye ka nongo dong peko pi lok me cato ngom eni? Cato ngom eni kong kit ma tye ka timme kwede, dano tye ka cato ngom ki lurok ma gin bene pe ngeyo ka ma gua iye ma cat enoni pe bene kicato i yo mo makwiri ba ma in dok ineno anena ni bwura bene tye iye. Ki dong kitiyo mere ki goro ki can ma dong omako kom dano-ni me lapo ngom myero awacci lapo ngom ma muno dong romo lwongo mere ni yako ngom land grabbing en aye tye ka timme matek. Mapat ki ka kenyo watye bene ki cato ngom man ma. Inongo ni dano tye ka cato ne mere kwanyo oko ki bot jo mukene atika ni jo ma tye ki kero ma loyo pa luwotgi. Ka waneno calo ki i family acel acel kono ki i dog gang inongo ni awobe kombeddi polle awobe pe dok co bene dong aromo wacone ni co weng tye awobe. Awobe ma polle bene kinywalogio ki i kam Gin pe ngeyo kong lok man ni ngom aye lonyo. Pe bene gingeyo ni ki i ngom enoni giromo nongo iye jami madongo ma dok bene adwogine dok tum bene kur. Ci gineno mere jami ma ni myero anong cente cut. Ci dong inongo ni cato ngom enoni kibemayo ki bot jo ma nongo rwomgi tye lapiny kono kerogi tye lapiny. Ma en aye kit ma in iwaco ni mon to tye iye. Watye i kom bedo-ni pe ki weche mudwogo gang keken. Tye dano mapol ma kombeddi myero nge ni dong nyom peke. Pol dano dong kombeddi cito mere ka co ci gimako mere bedo ni bedo kelo kome. Bedo en ma kite munu waco ni cohabiting-ngi tye ki peko mapol adada ma inongo ni me acel kong genne i kin jo aryo-ni bedo pe, ci dong ka dako oneno ni nyo gwok tye ma nonoki ma nyo konye pe ci kono oa oko ocito oko odok gang ki gang kunu can obedo manok dok omukke dok ocito ka mukene ento ki i wotte-ni eni nongo tye ka kelo lutino ma lutinone eni tye ka kelle bot mege ma gang kenyo-ni minne ki lunyodone ka pud gitye ki dong kadi ki wadi. Ci inongo ni kombeddi ki cako ngom eni dong lakodi mon ni eno ni tye ka deno can pingo lutino gi ma gikelo ni dano neno ni aa man eni kombeddi lutino mo ma pe waniang ka ma gua ki iye koni ka gubedo atika ne awobe myero kinong ngom igi myero gukel dok mon bene gunyom i gang kany ka anyira bene ducu kineno ni kombeddi ki kwo ma tye atata ni ngat obinyomo pe. ci dong obibedo gang. Ci inongo ni lok me cato ngom-mi dong tye ka kelo peko ento i kom lakodi mon eni. Mapat ki mon ma kombeddi ye ni wa ci bed ma wabedo wa ni bedo kelo kome, watye ki lutinowa ma okato ki i peko mapol ma anyirane. Wangeyo kit ma i kare ca i kare me lweny, jo me i lum obedo ka mako lutino anyira matino, ma lutino eni weng kitiyo kedgi me doko calo slaves, sexual slaves, ma gin odwogo pe nono ba, polle weng gudwogo ki lutino. Ci ki gum marac-ci, en peko ni eni gunongo dong cato ngom tye ngat a romo jologi pe ki lutino-ni. Ci inongo ni dul-li eni oko weng kombeddi tye mere ka lak ata ki lutinogi i wigi ba, ma polle gitye ka pango ngom, gitye ka kwo i te taun, nyo dong mogo en aye dong gudoko lucat komgi eni. Dong lok peko mupoto i kom jowa ni eno lutinowa ma kimako kitero i lum dano mudong gang kany lutino anyira matino ma onongo tye i kam. En jo man omyero ogwokgi ni be dok gulokke gudoko ngu i komgi, gunywalo kedgi, ma bene gin bene tye ki lutino ma wongi peke calo jo mua ki i lum-mi. Gin weng bene dong tye en i peko eno, ma gin polle weng dong gitamo ni, 'A, minwa ka tye dong ogwok lutino, ci inongo ni dong tye ka kelo dong peko i kom mego. Pingo? Ni co neno ni Itye ka gamo ni lutino ni lukweyo ento diki man ngom dong pe romo dano. Ci inongo ni lokke dong onyutte o calo cen kak. Mege ma dong ma to cog guto meno ento dok tye kategori ma kineno dong ni pol mon ka dong cware oto inongo ni omegi omegi co ca muto ni pa ywece kono lutino pa nyeke. Ka dong kineno ni en nyo onywalo gin lutino anyira keken ma awobene pe romo cung i kome, ci mayo ngomme dong cito wa i ngeno. Kare mukene kadi ka awobe tye, ka pud dong en lutino-ni tino bene ducu, nongo ngom kitye ka mayone. Kare mo acel abedo ka nywako mon, lok ki mon to i alero. Alero aye onongo ka ma onongo Zoa tye ka neno ni gipim ngom gimi ki dano. Ci dong an ki tamma atamo ni wek ka anen kong ka en onongo romo konyo mon. Mon adi ma ngomgi gitye ka pimone i nyinggi ki pamiligi atika ni mon to. Ci en onongo aguro mon to aye abedo ka lok kwedgi. Anongo ni pimo ngom enoni dong tye ka kelo peko dok i komgi. Ituko inongone ni meno ywere dako acel. ma tye onongo ki ngomme eka abiro, ywere obino okwanyo eka angwen odong ki adek keken. Dong ocoyo i kin mege dong wek jo aco macalo ngom ma mege ki gum maber ma dong waloko wan ki mego ni anongo ni kero ne bene pe ngat akonye pe ci an dong acito bot chairman LC3 me Alero ci acito anywako tam me eno ni atito peko pa mego ni kama tye iye onongo dong file oo wa bot zwa. File pa laco-ni dong oo wa bot Zoa ma dong tere ni onongo myero dong gumok ni ngom ca weng mege. Ci pi ngo ni aloko, won kom bene dong otugi nenone-o ki wang ma kwiri, ci oweko ni kiwoto file pa laco ca-ni-o ki bot Zoa wek kong gutyek lokgi gin ki lamego en ma en okwanyo ngomme eka angwen-ni. Meno aye onongo itugi nenone cut ni dano ma kite enoni ma gibedo akwanyo ngom gipol ata kit ma an aneno kwede. Acel tye mego ma cware oto ento tye ki lutinne, lutino awobe tye ento awobe-ni pud tino. Wacca ni nino mo i ceng cabit en icito ka lega ma en edwogo inongo ywere dong onyono wang ngom woko luwil bene dong obino labongo wa wacce ba ywere-ni dong oribo loko wa gin ki daane me cato ngomme-ni. ma kineno ni en ngomme ni aye dong kicat pingo cware pe, pe kitye ka neno ni lutinone ni eni obedongo. Ci en dong ebino ecako wacci ni wun kono wubino kany ka timo ngo? Ngom mene ma kitye ka wilo? Ngom ma aye kitye ka catone ni kicato pi tyen lok ango ma an lutinona tye abegwoko lutinona nining? Wa daane bene owacci ni in iwek kicat ngom-mi wek bedo ka jing ki ngom in dong bene cweri peke doko aa ocito otur. Ci dong mego-ni owacce ni egamo ki daane-ni, owacce in cweri oto wa con, an abino anongo cweri bene oto, ento in ibedo kany ipito lutinni, lirit ka pito lutinni. Ka onongo ni meno mon to ma dong cok guto gua gudoko, in kono ngo ma oweko ibedo kany? Openyo dog daane-ni ki meno. Ci pi tek ma dong ni cware ni ywere-ni, obaye ki tong iloyo aloya. Otugi dok ogeyo omako tom obaye ci en ewer ni tong ower aweya nyo ka oneke-o pi ngomme eno-ni. Ci apenyo awaci ni itero lokke bot ludito kaka? Owacci ludito kaka kombeddi dong peke ya mego. Ludito kaka tye ento lutino ni eni dong guloyo ludito oko. Ka in itero en ludito kaka ni mogo bene gitye ka goyogio dok bene gin dong kikomgi pe tye ki power me jukone ni latinna pe ecat ngom. Ci dong gin keto ni ber wun dong muwaco cat ngom-mi wun wucat ento adwogine obibedo i komwu an gire anongo dong apeke. Kero pa joni dong peke me coko gang kit aneno kicoko-ni. Ci man aye peko madit ma tye ba. Peko madit ma omiyo ni atye ka neno anena ni cato ngom-mi eni dong obekelo mere peko i kom dano mapol ata. Mege ma nene onongo gitye ki coggi ma kinyomogi-o ma gitye gang ma coggi. Ka inen kombeddi en ki peko ni eni dong peko dok omake o ma dong tamo ni kwo ni doko tek. Pingo pol co kombeddi dong poro apoya? Polle wun wutye gire kwede i ot ento nongo poro oko bot jo mukene. Neno ni in ki lutinne ni dong gin mo maber ma iromo camo pi tong gweno keken co ao ki gang ki dako. Polle ma dake bene cito mere ka yenyo kwo mayot. Pingo jo ma en cito botgi ca-ni dong pud dong gimito co? Inge ni dong co dok odoko noko be ba? Meno gin ma myero kinge. Wan mon wadoko pol. Wun co ki wa wutye ka po pi tong gweno keken. Ci dong apenyo wiya ni, kiwaco ni mon poro, wun bene omyero kilwongwu ni co poro. Eh, co poro. Ingeyo ba ber. Gin mukene ma nyo ma be angeyo ni ingeyo. An nino ducu gitye ka waca pi lucat komgi-ni. Lucat komgi-ni dong pe mon keken ba, wa co ba. Wa co ma mon cate bot mon mulony ba. Awinyo ni mon wegine cito wa ki mutoka ka gi parking kong gingiyo ka gigwelo ni cit iwacca ni caa-ni. Eh, ka dong ka obino meno an dong kitita kit yo ma gitiyo kwede. An arwatte kedgi madwong. Irwatte kedgi weng. Aloko kedgi. Eh, ma tere ni pe onge ni lucat kom mon-ne ken wa co acwel odoko lucat komgi. Lokke dong pol. Awinyo bene tye mege mukene ma bene dong gitye ka nongo en mukene matoco toco ma Matino. ka gumako iwinyi an bene amako lati puca moni tye. Eyo puca moni tye. Puc be giloro wiye ot ba. Puc dong pe kato cito ka mo ba. Ben watye marac i wi lobo ni. Puc pe cito ka mo. Dok puc kitye ka pitone ki tong gweno ki ngo nongo ocwer oko ma pe ngeyo ngo ma myero etim i wi lobo. Ento dong pe neno dero. Pe neno dero. Pe neno dero ba. Man aye gin ma tye ka timme. Ci wun kono wuneno anena an ni pud akwo i wi lobo ma kinywala. Kodi timo kero ni ki cira ni eni an pe aneno amiti dongo kom bedo in my old age aye atye ka neno gini ci aneno nining pingo ni in eni ibedo ci cwinyi bene poto itye giri ki lutini itamo ni mono bene en mere gitye maber mono gipeke i kin joni dok gin marac kom bedi lutino dong tye ka tic ki jai ma jai bene awinyo ni en the big man aye tye ka miyone ki lutino eno ni ngat akwiri aye owaco. Pingo an ka aneno gin moni acako penyo ngo? Why? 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 Ci dano waco gin ki man gin ki man so abedo ka penyo pi jaye ma dong okelo kome acako aloko bene wa en ki lutino awobe ba aloko kedgi dong kare mo mukene kadi pa anyira en ma gua ki woko ki i lum ma gudwogo ni aloko wa ki lutinogi ci ka aloko en ki awobe matino Ci akelo en lok me jaye, awaco ni, Jaye to dong tye ka kwoyowa ba, nyo wun bene wungeyo lokke jaye? Pud aloko ki jo moni ceng moni. Guwacci, Jaye mego tye, jaye tye, jaye dong tye, dok iye pol, ma giwaco ni mukene irwako arwaka i cokci, mukene iketo i te lebi, mukene imato calo taa, mukene itimo ngo. Man gin aye tye ka titone ba? Lutino ma an aloko kwedgi-ni. Ci ka gutito ci awacce ni, 'Wun bene wutye i kine lutinna, wun dong wunen peko ba, wugwok kwowu, wan wamitowu makwo. Ento kit aniang jai-ni eni, en tye ka a ki bot jo ma gitye ka kwanyo ngom aye gitye ka babo. Pingo gingeyo ki wan jo-ni eni dong wapeke, it is a work of Dok bene kombeddi-ni ka ineno calo ceng ca ma ladit cito i Okidi, pe kicito ka lok ki jo Okidi dong. Danowa ma gua ma cito i Okidi dong, dano ma a ki i kabedo mukene wa ki tye i Palaro ki blocking gin-nu. Balele aye ocung i road block enoni ka gengo danowa pe gucito. Ento lutino ma i taun kany-nyi en agur ma giyelo dano i dye taun. Aye ki recruiting gin ki tero gi kunu ki mini gi lwak cene onongo gin tamo ni chief justice obi cito kunu ci ka chief justice ocako lok myero ki woo i wi chief justice ka rwot apire ma en aye kama akili tye iye ni ocako loki ki woo i wi rwot apire meno gin ma otime eno. Co, Rwot apire kong de before ma nongo bino pa president pudi pingo wan ocito kwedgi i state house ci ma en dong oye ni ebibino i Okidi kit ma tye i kabedo ne ni ocito ni ka rweyo dano en lutinne eni kiterogi onongo ni myero gugo wa rwot gutuko ikato mogo ki lacidi mogo wa gudoo ka rwot ocako doko ger ni dire wunu cen ka waneno gi dire pingo video eno ni tye ma kipiyogi apiya en lutino ma mwa ba Ma awinyo ni lunek dano wa i apar-ni bene mukene tye lutinowa. Cwer cwiny ma ki meno tuk ki kelo cwer cwiny ni an dong aciro kwe wa gin mo kony ma kimiya bene pe, pito i wiya, cam eni myero an aye ayeny, cukul pic i wiya, yot kom ka latin two myero an, ci peko ni enoni dong kare mukene cwinya cwer waci etinge edok gang ni. I kare macon ca-ni, i kare ma wan odongo-ni, ka lamego ma ki meno odok gang, pe kibolo ata. Pingo? En pingo kinyomo onongo dong ot limme tye? Cito kemo i ot gang ominne ma onyomo ki lim ma mege i kore-ni. Pingo? En ominne-ni dong tike ka gwoko lamego-ni eni gin ki dakone. Pingo? Wa dako-ni bene ngeyo ni labongo waya-ni onongo ko an apeke kany. Ci onongo i kare ca kigwoko dano-ni enoni maber, en dong pe cito gang ka wonne. En dong cito kemme ki ngo? Ominne ma ceng ca-ni limme, lim kore onyomo ki dako-ni. Meno kiwacci dong kemo ot limme. Enoni bene dong kome bedo odoko peke. Ee, odoko peke. Pingo? Ni inongo ni en bene dong ka ocito, en dong ki ngom ma dong lutino matino dong tye ka catone-o, wa kero pa ominne-ni nyo dong bene pe, ki ka dong maracce ka dong ominne-ni bene oto, myero dok odwog cen kany eni ni Ngom pa wora neno tye dong miya ka mo abed iye, meno ber ducu dong doko peko. Ma pud kom bedo ni cabit okato ni, pud lokke bene tye tinne bene kitye ka waco ne i radio. Dako acel tye ki lutino anyira me aryo, ci cware tye ki mon mukene, nyeke tye. En ma dong cware peke ni pud peya kiniang tyen lok mumiyo dako-ni otimo tim malik-ki. Dako-ni dong ki cwer cwiny matek ma nyo en tye gire kwede, okelo yat ci ocako miyo poison ki lutino aryo-ni. Omiyo poison ki lutino aryo-ni, En tamo ni lutino-ni dong nongo bene obeto. En dong neno ni cwer cwinye ni kwar dok odoko nining ya? Onongo petrol oonyo i kome, ocwinyo mac-co keken i kome. Oneno ni mac eno-ni pud bene pe neko oyot otingo tol dong ocito odene. Ci dong kombeddi tam pa dano weng tye ni pingo ni cware peke kenyo, kare mukene gwok marac aye dong tye ka kelo wi dako-ni ni an dong ka ato lutinona kono obedeno can wa nyaka pe obegwoko Twero dong ato ki lutinona ci ocako ki neko lutino. Ineno gin marac ma an angeyo angeya ni en alany, en aye dong tye ka neko dako-ni. Omiyo ni oto ba en oto, lutinone pud ceng wa tye i ot yat laco aryo weng kitye ka temo konyogi pud gikwo gire. Ci naka awinyo ma kiwaco i redio Dano en ma tye ka luko kor lok enoni owacce ni, Dong koni-ni kong idok ineno kit ma lutino-ni pud tye kwede i ot yat. Man pud otimme en pud i nino aryo mukato-ni. Enoni nongo cwer cwinyi enoni ma teri me timo gin ma kit meno nongo ducu en ngo? Alany. Pingo ineno ni ka ma dong in idok iye bene peke nyo gin mo keken ma dong wek okonyi wek iti maber ki ngom ma onongo wun wutye kwede bene pe, laco bene dong pe paro. Ma angeyo ni ducu enoni a i lok me ngo? Me ngom ki weko dano ata. Ci dong oweko ni lok pa ngom eni. Sorry tima kica kare gin pe waketo on. So gin ma mego oloko gin maber tutwal ma peko mapol tye ka timme paco ma omyero kinen ni kiyubo wek obed maber tutwale wun bulu. Ka wun pe wuworo lunyodo kadi wa Lubanga bene owaco ni ka in pe iworo lunyodoni ci bene gum maber pe bibino i komi. Ci pi man omyero kinen ni mege ma yang dong gubedo guweko gang tye wun bene wubino wunongo-ni wumi woro i komgi. Daa ma bene tye ma in ibino bene inongo daani i gang kenyo ci wodi bene dok kome tye in icako kelo leb i kome ci woro bedo i komi nining? En daa enoni kare mukene gitwonogi ki cam-ni. Pingo ni leb ma nongo gitye ka tic kwede i kom ci wodgi nongo pe opore pe kelo woro. Ineno ci jami mapol tye ma kiloko pe aromo lokone weng pi cawa bene aneno cawa dong tye ka wot matek tutwal atamo pi man ki woro madit amito alwong laminwa Lady Grace kong oloki mono i kom lok eni ma watye ka lokone ni tam ma mege tye nining Lady Grace wajoli. Apwoyo apwoyo dano weng tye ka winya apwoyo apwoyo viewers weng ma ka ma gitye iye apwoyo ka bino ka nywako kedwa lok i wang oo i cawa ni lok ma kiloko lok mapol lok me gang pien lok me mon to ki lok pa lutino meno kaka meno lok ma pire tek lok ma an aneno ma tye madit ma dong kombeddi tye ka yelo wi dano en aye ni bedo i lweny en bedo i ka ma dano obedo ni jami mapol orweny pien kombeddi ludito kaka dong pe gitye ki dwan kadi wa ludito kadi wa jo ma giwongo i wigi gang pe gitye ki ludito ma gang bene pe gitye ki ngo ki dwan kita wan lanen wawinyo ni lutino awobe nongo giburo wa jone ci pe giromo lok Ka nongo lok eni yam timme oko ma ni yam macon, kono lok a kiti eni nongo bedo bedo ticce nongo bedo yot. Gin ma wan wapeke kwede aye pwony, pwony mo ma a matek kadi wa ki cakke ki i te dero o kede wa i bot Rwot wa i ker kal kwaro peke en oweko lok eni tye ma nongo tye ka diyo dano tutwalle mon to. Cik tye ento cik kadi bed tye ka jo ma giromo dorone me neno ni oti peke. ci kadi cik obed tye nining pe obitiyo. Ka cik mere me Uganda tutwalle ka in dako ma kinyomi cik tye ma gwok ma neno ni in myero inong jami calo gang ot myero obed megi aya ki jo mukene macalo lutino ki jo mukene ma gitye i dog gang enoni weng bene tye jami ma kipoko itgi daa to tye ki twero tye ki jami ma myero obed mege ot ma en bedo iye ni myero pe kiryem ki iye pien eni otte ki lutinne myero onong jami mukene ki dong lutino pien gang kwija in pe igwoko lutini keken tye jo mukene ma nongo yam bene gudongo in gwok bene ibino inongogi i gang kenyo gudongo i gang kenyo ci bene nongo myero kipokkigi jami mogo meno aye kit ma cik me Uganda tye iye ento gin ma tye ma gin ma nen wai nyom kit ma nen lamego Joyce owaco ni dano myero onen ni lok pa nyom kitimo kadi nyom acholi gamente bene gicwako nyom me kot kicwako kit nyom macon ma yam kitimo bene bot mukungu-ni kicwako nyom me dini bene kicwako i kot cwako ento ka marac kite ni nen wun wuwinyo mego Rosalba tye ka waco ni kombeddi bene dong nyom kit nyom mo keken bene dong pe tye ka timme ci weko weko mon eni gibedo ki peko ka gin mo otimme pien ka in pe kinyomi pe tic pe kiromo konyi dok bene cik me Uganda kit an aniang kwede ni kadi ka kinyomi ma wuti wun icwari ki jami weng ka wil peke yelo wi dano matek pien myero kiket en dog gang moni ni gubed piny guye wek kimi power of administration ma ka ce ada ngati moni i kin joni enoni nyo omegi cwari pe pe gimiti nyo gineno ni ibinongo jami ka gukwero timo signing document ma myero kiter bot lawyer meno ducu problem so en aye peko ma an aneno ni dano dano ma gang tye kwede en aye myero pwony me neno ni cik tye nining angeyo organization ma tye ka konyo pe mon to keken but gikonyo mon to FIDA meno organization ma konyo bene mon to ki NGOs mukene ento bene inongo ni lok acenne botgi me tiyo tic me konyo lukin gang kite nene in iwinyo mego loko ni icito inongo ywe dako dato ni okwanyo ngom jami ma kumeno jami mapol ma en tye ka timo ento nongo meno mito ngec mito pwony wek dano weng gunge ni ka an kinyoma ka moni ngo ma myero kitim nyo gin gulok kadi en laco moni ma kibinyomo wubed nining wek wun wunen ni ka gin mo otimme kite nen jo mukene giwaco ni ngo ma nongo in iromo timone jami myero obed i coc kicak pwonyo timo jami i coc kadi kitero ki bot LC kitim so en aye lok ma an aromo medone tutwalle enoni pien gwoko mon to pire tek myero wanen ni kigwokogi pien gin aye kaka tye ka ger mukene mere ada gigwoko mon to kigwokogi maber adada ento ducu ka mukene pe timme en aye gin ma myero kiket tek me neno ni mon to ki litino kic myero kiket pigi obed tek ma myero obed calo by law ka wek gwok dano ocak nyange ki dok ki dog kaka ludito kaka myero gulok lok eni kadi kerogi pe ba myero kinen ni kitimo an dong ka agiko loka ma kany mere apwoyo. Ber tutwal Lady Grace, apwoyo tutwal lok me loko lok ma pire tek adada lok me wil ma pol kare wan i Acholi pud wadong i angec tutwal ci ka waneno rate me to tye lamal ma inongo ni pol kare dano to ma nongo pe guweko doggi en aye gin ma weko kelo peko ma kuman eni-ni ci ka dong koni gin ma kuman tye kit me loko-ni atamo ni pire tek adada dano myero guwiny maber. Ngat acel acel myero oket wille piny me neno ni wil eni ma an aketo eni ka gin mo otimo an myero ocit kuman myero ocit kuman myero ocit kuman. In dako ma ginyomi ma onongo gwok pud itidi ibalo keroni weng gang laco gi iyubo odi itimo kono ngo igwoko kaka lung ce koni ka cwari oto ni giryem in oko ci eni gin mo malit tutwal. Ci aneno ni tutwalle co wa ki mon weng wuket wil obed tye wa ka gin mo otimo ino nongo wil eni tye. Dok pi enoni bene keken ka gin ma kumeno kobedi tye ka timme mon dong obecako keto tyengi kiryo bene ni an bene dong kita kadi kinyoma ki kaka kany pe ngene ka ce laco oto oko mito bene ginna mo obed tye obicako yubo jami ocen pire kene ci inongo ni ker ma nongo myero gikel giyung wek gang ocung matek pe obibedo tye ci en aye biwaco aa mon dong kitgi odoko raco pe kumeno pi gin marac ma nongo tye ka timme ma nongo in ngat acel acel myero bene inen ni ka mac tye i komi myero iywe mac-ci enoni ci omyero wunen tutwal ni mon en aye laa kadi wa i abila ma gigoyo abila gimiyo mon aye ngulo laa i oboke lwedo enoni wek laa obed tye i kom gin ma gitimo-ni. Ki dong bot co ma gipo kombeddi mere-ni, ci dano weng myero opo ki kaka, anyira bene po cito ka co, co bene opo cito i kor mon. Ci dong ka gin ma kumeno tye, lanyut wun co wutye ka nyuto bot lutino ningo? Ni bene dong opore co me poro dong wek wek kaka dong odong kengi. Ki lok man ni koni gipok ngom bot lutino co anyira nongo ngomgi pe ni twara dong gicak poko ngom dong ki anyira pien wun co dong wucito ka poro ki mon ce in dong icito ipor kunu kon dako ni cene ci to oko in dong idong i kaka pa jo mukene myero gilwongi ni in laco ada to lutino ni eni kono ma in dong inywalo kunu ibitingi idok kwene i kakani. Ci gin enoni aneno ni wun co wunen matut tutwal wun aye guti me kaka moni weko wiye nyete cito i generation mukene ni ento ka wun wubedo ka poko calo okolok ma lak cito ka yenyo cam ci nongo eni gin ma pe ber myero wunen tutwal wan anyira wadugo gang waneno ni ci omegiwa tye eni yweka ma megwa pien nongo ginyomowa lim ma megwa okelo dano i gang. Ci pi man an apwoyo tutwal lok ma Lady Grace okelo laminwa wapwoyo tutwal atamo ni wabol dong kong tale bal ladit Dr. Caesar Acae angeyo ni network pe tye maber tutwal bote ento alego ni kong item ka oye bene ci wabipwoyo tutwal wajoli ladit. Network ne ca pe tye maber ba. Network tye frozen. Wek kong dong ladit di Ben ko olok kong dong. Di Ben kong dong ipot ba ominwa. In itye wa gang kunu. Kong dong ikel wiye wiye mot adongo. Wajolo in. Wajolo in. Network pe tye maber. An atamo ni lok dano dong oloko mabeco liweng ma nongo an eni bene lok ma nongo myero an aloki romo bedo bene dong bute mukene owoto ki i lok ma jo mukene nongo gubedo ka lok iye wi atir. An angeyo ni kombeddi eni ni pinye dong olokkeo ka iporo ki kit ma yang. Ma alokaloka en ma an atye ka lok iye ni, ka ineno yang con olo onongo doki tye jami mogo ma ludito onongo timo ma ka ce in inen dong gwoko nyo gwoko nyo in dako ma nongo kinyomi i paco moni luotwu kwone orweny. Ludito onongo tye ki kit yo ma megi ma ma gin olo to gin giteme ni omyero kibed piny kinen gin atima ah, ngo ngo ma kiromo timone ah, latin dako ni eni dong kinyomo ah, omyero anga ma omyero ogwoki ah, loki en onongo kibedo iye piny ento ki kodi alokaloka me piny ma kin nini ah, loki eni bene dong ngat mo ma bene dok iye bene pe. Kit wa ladit madit ma nongo ma tye i dog gang ma weko cak loko lok eni be dong ki nino be dong pe giloko ma omiyo waneno peko tye madwong tutwal ma omiyo dano polle ka ce inen to ma kama en otime i dog gang gin ma dong dano neno ene dako eni dong cware dong pe omyero a ocito dako eni dong Cware dong peke, danne mo dong peke, in dok ko ma dong leb bene cako donyo ka kenyo, in ko dok pud itye ka timo ngo gang kany? Man eni-ni atamo ni jami ma tye ka timme ka wa wacci wacit ka miyo labolle ca okene nongo dong pe ber pien ni i gangi mukene tye ma wan wangeyo gin eni ma tye ka timme iye. Ci man eni nongo kono ka i kit ma onongo kadi ka ce bed ni nongo dong lok me leko dong ki nini gwoki onyo dong nok tutwal onyo bene pe dong tye ka timme pi kit alokaloka me piny ma gwok nongo two mogo ma dong gwok tye bene i kin piny calo two ma ki nini nongo dano dong in pe iromo ngeyo kit ma nongo lawoti tye kwede. Ento leko mukene bene pe mitte ni dok onongo myero in icit dong gwok en ngat ma in ilako ni in icit ka ribo kwede odwel. Leko mukene tye ma onongo in iromo neno ot enoni dong keken ma pe dok in icito ka cako neno ni dong ibed calo in laco kikome gang enoni i dog i doggola pa omeru nyo gwoki i doggola pa neru kadi ka calo in okeyo ma nongo itye gang kit ma nen presenter acel owaco lok eni. Tye mukene ma onongo dong in iromo neno ka gang keken. Wan angeyo, an angeyo pi leko mukene mutime mwaki ma bene pe bor angec. Ento leko-li eni obedo leko ma in dong ineno dog gang ka kenyo keken. Ineno lutino, ineno ber bedo ma tye ka gang ka kenyo, ento pe dok nongo kidonyo mabor tutwal. Ci aneno calo wacci lobo ocito ci balle-o tutwal ki kodi alokaloka eno-ni, ma alokaloka eni omiyo dano dong kinino pe gitye ka paro pi mon man mon to ma nongo weko ca mukene en kit ma lamera Joyce owaco ni in omiti inen ni ka ce in ma itye makwo in laco ma dako ma in inyomo co wilio piny. Atamo lok awil pire tek tutwal weko dano weko dako ma megi pien ka inen dako tye ka deno can ba ma dako odongo ka deno can i yo nge ma nyuto tyen lokke ni wa lutino kikome bene obideno can. Ci lokke eni ni romo bed ti wan koni wabiloko ci dano koni tamo wai a man jo dong gitamo ni gwoko nyo myero lokke leko ni odoko ku leko eno obedo miti pien tekwaro bene wan pe waromo gengo ne ka in ngat a pud inongo ni gwok leko rwatte Aa, eno-ni ayela mo keken pe. Ento kit aca moni bene awaco ni leko iye dwong, ci mukene dong in ileko ma nongo ki two ma ki nino dong tye-ni, in dong ineno ka dog ot moni eni keken. Ci pire tek ni in ka in itye ka, ka in dong i ladit ma in itye i dog paco, ka ce inen gin ma ka ma in otimme i gang, lutino eni lutino ma megwu, remo ma megwu, remo pa omeru, ma ka in pe igwoko, ca mukene eno-ni bibedo rac tutwal. Kit wa omeru ma dong oto gwok bene ca okene tibone pe biywe pi tyen lok-ki in pe itye ka timo gin ma omyero in itim ki i dog paco, ci cwinye bicwer i komi. Ca okene in dong ibineno kit kit two mogo ma bino i dog paco, pe iniang ka kite ento nongo cwer cwiny pa omeru onyo gwok dano ma i komi ma in nongo pe itye timo gin maber i kome. Ci atamo ni omiti mapat ki jami mogo ma kinine dong konyowa ki jami mogo calo wil ma lamera naneno owaco con-ni. Omyero kong wan wapwonyo bedo dano ma kiwaco ni tye responsible ka i leb munu. In laco ma nongo in icung i dog gang, icungo ni rit, ibedo dano pa dano, ineno lutino pa omero calo megi, ineno dano ma i dog paco ka kenyo calo megi, weko eni bene cwiny me konye eni bibedo tye. Kadi ka ce inen nino ma nongo dong gwok in omyero icung calo dano ma nongo myero omi kony, pe inongo lite tutwal. Nongo myero ocakke con, in icak dongo dongo ma ada, dongo ma pe moni nongo dongo me apokapoka-ni. Ci ka wabedo ka timo gin eno-ni, omiyo ceng jwi in ineno i taro pa lwor kakany kacel ki lakwed TV, watiko ritone ni omyero dano ocung i ada, dano obed ka timo ga ma kakare. Weko nongo en jami ego-ni ducu in icungo i dog gang ma nongo in mar, imaro giri dano, imaro dano ma gang botwu. Weko ka oo i situation ma nongo dong to tye ka ma eni, olo to en cwiny acel maber ma in itye kwede ni in imiyo kwede ki kony. Ci atamo ni omyero wan calo wan calo Lwo, wan calo Acholi omyero wanenu ni wadoko ka kwo kwo ma ada. Con wan wabiwinyo pwony ni in ka in Acholi gin ma pwony ma onongo tye ene ni bed ngat ma loko lok ada. Tiyo jami ma ada dok bene pe ibed ka loko lok nguna ki dong bene omiti kadi ka toni tye to i ada dok bene jami ma in ibitimone omyero pe iwek okel to pe ibed ngat acel me tingo alii ci atamo ni eni-ni jami ma nongo omyero wan wacung i tere nirit weko ka ce oo ka moko tam mogo me neno ni omyero kityel dog gang ka ka moni ma mitte kony calo ka ka ma nongo dong daa to moni dong tye i dog gang pe dok wacako cito ka bakke nyo ka yelle ki tam tutwal ngo ma omyero kitim pien nongo wangeyo jami ma omyero kitimo dong ma nongo oryeo ka maleng. Ci an atamo ni an apwoyo tutwal lamera Robina pi doro ot maber kacel ki panelists mogo nio ducu ki dong wun nongo ducu ma wutye ka nenowa ki nino matin-ni gwokke nyo ci nenowa ki i Lakwed TV nyo gwokke ci nenowa obviously ki i Tara pa Luo wan wamiti wakwo in tutwal ki dong bene ka ce gwok pe i subscribing channel ma megwa tim ber i subscribing ka gwok itye i Facebook tim ber i making sure ni i following wan ki dong bene tye ka ka mogo kenyo ma in iromo miyo stars ki dong jami mogo ka kenyo ma nongo miyo kony bene botwa kakany. Atamo ni man pire tek tutwal. An adwoko boti lamera Robina. Yeah, ber tutwal. Omego Adiben, pwoyo lok ma megi matek adada. Pi lok me loko ego-ni, jami mapol tye. Kit ma ineno kwede gang kunu pe yot. Kare mukene nongo mito ni wukwany twero obed i cingwu wek wucak disciplining lutino nyo kite nongo gang tye kwede ento 21st century ma dano tye iye ni jami dong pe yot tutwal me lok ki dano nyo me tiro dano i yo matir ento pe wabiol gin oweko watye i wi yamo kany-nyi en aye dong wang oo ma kobedo wan watye kwede me neno ni jami ma nongo waneno ni pe opore atir nyo me pwonyo dano en aye kit ma watye ka timone kombeddi-ni. Ci pi man, angeyo ni ladit Susan omyero obin, ento netwokke pe tye maber tutwal. Dong alego ka ce i kinwa panelist kany ngat mo tye ki lok ma romo medone, ci aromo miyo kare dakika acel wek nongo wa summarizing jami mukene ka ladit Ben okwan comments pa viewers ka wek walor nino matin. Ka ngat mo tye ki lok mo romo kati. Alo, amito mere medo lok pa litino anyira cik ango ma tye gang. Cik tye gamente eni omiyo cik me twero me ngom ngom pa dog ot-ti ki ngom pa kaka lutino anyira bene tye ki twero iye ma tye i cik me Uganda. So enoni atamo gin maber ento nongo gin ma myero kipwony ki dano ni lutino anyira nyo waci ma gudwogo gang gitye ki twero i ngom ka kitye ka poko ngom myero gin gitye ki twero bene en aye gin ma dano myero gunge ni twero tye pe lutino awobe keken lutino anyira bene tye ki twero i ngom. Apwoyo. Apwoyo tutwal. Apwoyo en ni Lady Grace. Gin ma pire tek adada, pwony miyo ngec bot dano wek dano gubed ki ngec wek kadi ka gin moni timme, nongo in ngat moni ingeyo ka kwene ka ma myero iring iye nyo step ango ma myero in i taking me tyeko lok me peko moni eni ma nongo tye ni. An apwoyo tutwal tam ma megi. Ah, ladit Ben, ah, nongo kong irwenyo manok ci dong idwogo Nongo watamo ni ka ce ngat mo tye ki lok mo manok ka dakika acel romo lok ka dong ikwan tam pa viewers ka laminwa Lady Grace biloro loka. Mama aneno calo ilo tye. Lok pe tye? No, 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 pa ilo tye. Okay. Okay. An amito manok. Ma lok i kom lok ma wan aloko ducu o liweng eni, gin ma walego bot dano en aye ni, mon to myero pe gibed ki ger i komgi. Ineno? Myero gitergi calo dano ma dong tye ki peko, peko otimme i kome, mito kony. Lok me lweny atata eni laro jami ocako lwenye i komgi-ni pe ber. Mono gin ma an amyero awaci weki ngo wek nongo Dano ka tye i dog gang gubed ki ngec ni bedo ki ger i kom mon to pe ber. Gin ma weko awaco ni pe ber-ni pien mego enoni nongo tye ki lutino ma diki ma gibedo i kaka kenyo. Ce ka diki ma lutino awobe-ni gudongo gucako bedo ki gero i komi dok ibitamo ni mego aye opiyo lutino kun nongo lutino oneno goco ma in igoyo ki mingi onyo alany ma in ilanyo ki mingi ci balo watte i kin ngo? I kin lutino me dog kaka ma omyero gubed luleyo-ni. Ki gin mukene adok bot lutino, babawu ka oto Pe tyen lokke ni jami dong omyero okwany. Minwu pud kwo. Minwu aye laloo jami. Wun wutye, wan calo lutino watye ki lunyodo aryo. Watye ki mego, watye ki wego. Ka kwo pa mego, pa wego dong obedo pe ki gum marac ma dong mego odong macalo daa to, in latin, latin pa mego enoni onyo latin pa omin mego enoni ipe ki omin gin, omin wego eno ma kwone orwenyo. Ipe ki twero me mayo ot onyo ka gino moni ma odong bot mego enoni. In omyero bene iti matek kit ma babani otiyo matek-ki, inyom dekoni i yo ma in itwero, iyub oti i yo ma in itwero. Ka mego bioneno ki wang madit ni en imito ni jami ma en tye kwede-ni ipok i wi lutino, ci poko gilaa maber, ento pe wun lutino myero ci mayo amaya ki bot mego. Jami ma wonwu nongo oweko, oweko i cing mego, guyubo kacel gin ki mego, ci lutini owor mege, owor ki dano me dog gang. Wunge i wiwu ni jami pa wonwu ka odong, pud ka minwu kwo, twero me jami weng tye i cing minwu. Minwu bene kit ma nongo twero tye i cinge-ni, coordinating ki dog kaka, loko ki kit me woro. Ci ka en omiyo amiya ki laa botwu, en aye in iromo gamone. Ento pe dong wangi obed iye ni, 'Mego myero oa, an wek ale pien an latin aco, o an latin kayo pa babana madit, omyero aryem mamana ocito i ot lum an ale, o nyo mamana myero pe opur kakany, an aye myero apur iye pingo ngom pa wora enoni pe tiyo, pingo ni mego tye ki twero loyo in. Gin ma nongo atye ka lokone eno, an apwoyo tutwal. Ber lamego Joyce wapwoyo tutwal tam ma imedo en ni gin ma pire tek mumito lutino gunge kwede ni peko ka tye mego ma dong odong ene tye woro tye mene bene jami weng ma nongo romo tiro in i yo me kwo ma romo romo macalo ladit ma nongo menyo tara wek in iwot iye i yo maber. Ci dong pi man ladit Ben alegi ni ka iromo kwano comments ma tye ka dong otum ka Lady Grace romo tiyone ki lega. Pwoyo. Apwoyo lamera Robina pi doro ot maber tutwal. Watye ki comment mukatio con tutwal man no bene pud peya wadonyo wa i yamo. Dano ma kilwongo nyinge ni Ocoge Lanywen Ocoge odonyo dakika aboro ma wan pud peya wadonyo i yamo kakany. Man eni-ni poyo wiya i kare macon ma onongo wan waryeyo lain con i gang kwan nongo niang ni dek dong cok ci en man eni oniang ni man cam maber tutwal lok ma pire tek ci en oryeyo con. Amito apwoyi tutwal omera. pi bino con i line pien ingeyo ka in ingeyo value pa gin moni io con man eni pwoc tutwal i komi. Watye bene ki dano ma kilwongo nyinge ni Kilama Lincoln Benjamin ma en tye ka waco ni greetings to Mego Rose from her daughter from Pala Rose Pala. Adia. Pala, yes, from Pala. Nyalo okay. pa dibe eno. Rose Adie. Okay. Man orubo yo keken en. Man ber tutwal apwoye. En bene omedde kun wacci, Greetings to everyone on the panels. We love you all and we encourage you all to continue with the spirit of Pilo Wi Kaka, hashtag Pilo Wi Kaka. May the good Lord bless you all. Wan opwoyo matek tutwal. Opwoyo. Ki dong Friday Michael tye ka waco ni mego apwoyo matek ki pwonyo ki ki pwony Pi pwonyowa kit me Okay, okay. Apwoyo matek pi pwonyowa kit me tero tero kwo i ot. Man an Friday Michael Bwoyale, Kiryandongo District. May good Lord bless you all. Opwoyo tutwal. Man mego Rose no kuyi ni o eno. Onongo Pwoyo awinyo. matek. Kadi ka bed ni yo nge lacen dong kituko imoro wan o weng lumuko. Opwoyo matek. Ento in aye ikelo itwa. In aye ikelo itwa gire uh, blessing eno ni. Uh, uh, Princess uh, Florence Toya uh, tye ka waco ni very important topic. Wapwoyo tutwal. En omiyo watam ni kong wabin kong kinywak nyige acel aryo mo eno. Uh, man pire tek. Wapwoyo matek. Um, ki dong bene Toya Agnes tye ka waco ni true talk mama. Ah, mego tyen ni no kong kwir kikome. Opwoyo. Ki dong atamo ni man Jackie, Jacqueline amito acona tye ka wacci tye ka nyero mere anyera atamo ni onyero lok ka co ma dong poro ni pien wiya po cane no pe po ki ca co poro. Opwoyo latinna. Owaco waco ne dong tek tek mo ma co poro jone. Lika lika aye dong. Okay. Uh, ocoge uh, lanywen bene tye ka medde kun wacci uh, co poro tye tye madwong ata. Ci an myero dok kong acak luko bene korgi calo lakwed kor myero acak ngiyo kong en wun co pore ka niang bene mito mito pa dano papat i kwo i lobo en a dano kinywalogi li eni ki dong mito pa dano bene lokke ki i kare ka dong gidongo kwede ci mito ka aniang kong i bot co pore bene pien koni wan dok watye ka ngala ki komgi kobedo nongo bene gin na diyo gitiyo myero gi odoko co pore ni. Watye ki Luwumudwa ma tye ka waco ni Rwodi are supposed to create youth sponsor by actually brought youth sorry by actually abroad so youth can move around and and punish those men who marry those women and force them to take care of Ene kom lok eno. Myero giteng ducu kong. Eni ni ka i kaka ma nongo kaka ma tye pud dong wing wing in Ah. ngat me timo tim ka ma eno ni dog kaka mo ni ki lugo lugo Iket teri video lugo maber. lugo Pol teri pere. eh lugo teri ki kor ma dik dik eh We lugoyo pol pere gudu. lugoyo pol pere Ah, en bene tye ka mere kun wacci ming ming mo ka ka ku ah Robin ke konya ke eni ka Ka ku tuko ki ki rwodi. That is again creation of youth intelligence sponsored by Acholi Abroad, county by county, to take action Okay. against lutyaro gu. Co lok kom tye ba, wek bang tong gweno kong tyelo kweja ni dwog bang. Okay, ki dong bene tye ka mere kun wacci ni bulu ma tye Ulaya uh, sponsor bulu ma gang uh, through ladit di Ben wek alokaloka obed tye. En ocwako loke. Opwoyo, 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 opwoyo. Wek wakel alokaloka. Ki dong uh, ladit Janani ogweta ma tye ka wacce ni amoro wun ducu panel ma wutye uh, dok apwoyo wun matin i kit me gwoko paco. Um, lok kom nyom ma paco, nyom i, uh, i kot ki nyom uh, kanica. Myero document obed tye. Myero kigwok mon to ki lutino. Man do odolo dog lok wa oducu kaka. Kome kikome. Ah, eyo. En bene omedde kun wacci lutino anyira rom calo lutino awobe. Apokapoka myero obed peke i kom lutino. Loke mit Man en tutwal. kom lok. Wek awacu. Pwoc madit. Eh, Gangi ki nini ka wun wuneno ena pud kiwaco en ni okuto lango ni dong obedo litino mon ya, litino anyira en aye dong okuto lango i dog gang ducu. Pien co dong pole nongo en ki lumere ki kwe kwe ki centa ki nga gi en jo moni kodi awacci gi ka gikuro ki dano i te pulota giwinyi ee de o ber dong kong pe weko wa nono dong. En kodi En dano eni en opo, kodi nongo opo ka mon ya diben. pi tong gweno acel. Odo, myero ka odi ring kor gi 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 lukung kuca kong gibedo acana me goyo co wakwo atetan. Eyo. Lumu mudwar bene tye ka waco ni ngom omyero opong ki acholi pien ngom eno eno ni mito opong ki acholi. Eh, Kom lok. ma nyuto nongo kodi cato atata ki lurok ma pud ki panelist acel owaco ni ma nongo bene pe nge- pe be ingeyo bene ko gua ki kwe eh, gibino ka kelo ah, peko keken i abila ma nongo tye paco ka eni. I think ah, lok eno pire tek. Um, Ocoga la- lanywen bene tye ka wacci ada ada omera ah, lok Leko pe. eh okay eh loko pe ribo yeah yeah Pe ribo pe en ribo. eno pien pe dong weng omyero ni kiribo iye odwel ah mono eno ni gin macon mm ca mukene dong tye jami mukene en kita wawaco bene taro pa luo kaka eni ni ah tye tye jami mukene ma onongo con mabecone bene tye ki dong maracone bene onongo tye ma i kine kenya amyero ami labolle calo i kare macon onongo lok me kwero jok ma onongo kilunyo in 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 min rut ki won rut ki gine kilunyo wu i nyim dano ka dong kibedo ka kwerowu dong nongo dano tye ka mato kongo dong kinywarowu matek dong ma nongo ca kene kibukowu ki bur ci dong ka ogo ka ma kibuko ki buro ni nongo pe ber tutwal ci en Ladit kodi Ben, jami ego ni dong kinongo dong pe ber ci dong anywar in en macalo anywar ma laco nining eno. eyo in ma laco ma nongo iwon gang be dong ca okene nongo kibuki bene ka kenyo dong eh, mon okene be dok nongo tye ka neno ci giwaco a ngati eni dok ko dok ka ma eni dok nongo mito arora ci kinongo ni onongo tye ka kelo kwele bene i kin dano ci ah, eri mono jami ma be dong kinongo ni konye pe ci gilo atamo ni be dong Min Ruth to tye i kinwa kany ba min Ruth mo tye i kinwa kany. eyo ere be dong en okelo wa eyo en eno ni Mego be dong waci en mito comment lok. ma mego me agikki Eh, mego mito lok. Awacci okay awe eh tic mego tic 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 me kwero megi Rwot onongo tek ba i Acholi pire bene tek mere pien Rwot ka in inywalo Rwot meno myero yomcwiny gin kaka Acholi onongo giwaco eno ni yomcwiny gin ma gitye ka timone ni yomcwiny wek Rwot gi obed maber Rwot Rwot gukwo maber pien Rwot dek keco Rwot dek daa jo munywalo Rwot to weng pe gimito gubed ki cwer cwiny Ci an kare ma gitye ka wiro an mega ni onongo pud pe rut ku rut-ti bene kikwero ento dong onongo pe dok rac tutwal. Akwongo ki adoc, adoc bene ka inywalo rom aroma ki rut. Ee ci ma an jo gangwa ni odong tye i Kampala an dong kitera pien abedo mwaka adi gine pe latin mukene peke dong ci kiwacci myero kikwer rut enoni kikwer adoc-ci wek an anong lutino. Ci ginyubo mere kongo, kineko romo, kitimo nga ki dano weng gubino kipongo i dye kal. Ci dong kita dong won ot ape ni dong ywero acel ni walunye wadong dong kenyo dong ka myelo rut dong nono ni. Labongo cuko leke. An akwero an pe abilunye ni adong liwak nono kur peke. Peke curwalla tye pe abilunye ma twala pa myero ducu akwero awe pe abilunye ka dong rute dong lutine gimito dong abed ka nyuto koma ludok kulu twala atino bedo pe ci ywero ni bene pe olunyo bongo ki kome odong olunyo kore curwal tye i pyere ka dong icako kwerowa. Kicako myelo dong jok eno-ni. En en wer maraco ba were bene wer nyero wer malik be. Eh. Koro tim nga ket malo kinen gin na co mor wang iye koro timo nga kin Peke gangwa pud pe aneno ineno wer malik wer malik wer wer malik ma nongo nyero keti pwa dok bene ka wun gitiyo ka kineko romo wi romo romo eno ni pe gibiroyo yece kitedo ki yece weng wi romo labongo kado mabot wun wucam wang ma wucamo dong bur otyeko komwu kene ci maybe onongo tiyo gire pien kungeye dong abinongo dok anongo dong lutino dok aryo rwom Ah, otine maber. Ya. Ineno. Ci tic ki rwot rwot onongo tek mere but gwok onongo Acholi oneno ni konyo cik Acholi ne konyo. Bedo calo kwero kot. Kare mo acel kot peke kot onongo dong ocake ko wa i dwe me adi dwe adi kot pe cam tye i poto bel tye timo ngo to atoya nga ci giwaco ni ladit acel lakwer kot Eno ni ani aye ni cik Acholi eno ni pe wiya biwil. Ci gitimo cik Acholi ma kimyelo kot dano weng gicel dek jami weng labot bot gicelo ngo ki ngo mo ya lalwinya kono nga lalwinya kono ngo kono dek ngo ngo gi weng dano omyelo luro duny cito malitu kot kot onguko wa pud watye ka myel dano olaro ngwec gang kot aye dong oryemo dano. Kun kot pe wa yang. Ya, ci anongo ni cik eno ni tiyo, cik acel ni tiyo. Wun dong winyo gi dok mami eno ba. Wun dong pe wuca cik acwili ba. Gin oweko acwili yam oketo cik tye ni tyene tye. Tyene tye, tyen cik acwili ni tek ba. Pien kot aye dong oryem wa ni bit mo ocwero mo piny lalele ya. Waringo wan opatapata dano na ne lumyelo gik walar dong gang. And no blessing, no? Yeah. Yeah. Aya do. Thank you. Poor, poor little mom. Mama Robina. Yes. Aneno comments adek mono odonyo kaka en. Kwana e yamo pire tek. Yo waromo kwanogi o ducu. Opwoyo. Ya en kit amego owaco ni wer ca-no pe wer mo ma yot olo. Ah, iwinyo kono okwanyo kongo oketo i wi dero ko ginen ngat omoro wange iye ngo kono oo oo no dong pe yot wer ca no rac pe were i wang kamera kakany um, ka eni wek anen kong Ocake kakany ma ocoge lanywen tye ka medde kun wacci, Apwoyo matek ladit Ben pi pwony matin. Imina pwony ma wora kikome pe opwonya kwede. Apwoyo dano ducu. Wan wapwoyo matek tutwal mera lanywen. Ki dong bene Crawford Ocan tye ka waco ni Rwodi Kweri must take action to those men who are dissolved. Lemone to welo bota ba kong mere kene. Lemone welo mere bota kita kicoyo kede angeyo ni wun ca gwok ca kene ocomi iye ci Ento atamo ni no no tye tye in line with por ma nanen wan wabedo ka lok iye ni ka pe gin mo. Eh, leb mone ogur kwona me. Yeah. Eh, Opwoyo tutwal. ah, apwoyo. Ah, Yeah. tamo ni en eno ni dong en ma agikkine. Ber, opwoyo tutwal ladit kwan. Kwan-ni mit dok kur. Myero dong wa wamed ameda kede wadiki. Ci apwoyo tutwal. Aneno ladit Doctor Caesar Cayo obino, pe angeyo ka waromo mini 3 minutes wek elok gin mo ma nongo naka nene eyube iye. Then wacok lorone alora mere. Pe bal, wapwoyo. An apwoyo tutwal Robina me mina kare. My apology ni connection obedo yelo tutwal. Adugu dok ngoleko. Gin ma dong amito waco keken ni Tye cik ma kombeddi a i kom African Union. I cik ma kilwongo ni Maputo Protocol, ma tutwalle kelo pi cik me miyo woro ki mon ki lutino anyira. Man cikki eni-ni okatti i mwaka 2003, 2000 ki mwaka 2003 ya. Dong i kin cikki eni tye lobo ma romo 97 ma dong gu ratifying ma nyuto ni dong guketo dong tye i cik me lobogi. Uganda tye i kine. And i kin cik ma tye iye gin giwaco ni lok me traditions mogo ma ma gwok nyo pe ber myero kiwek oko. Dong i kingi eno Gin gikati ki tam ni ber tutwal ka dano bedo ki dako acel. Ento ka dong onongo dano dong tye ki mon mapol, mono pe myero kiyelgi. Ento kitye ka waco ni dako acel. Lok man me lako dako-ni dong pe kineno maber tutwal pi en ni wabedo ki kare ma onongo two tye tutwal two jonyo ma nongo dong ka won ot oto ki two jonyo lok man me lako da to dong ki rok bene two mukene ci oweko dong lok me lako ni dong bene pe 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 tye malo tutwal kadi bed tye i tekwaro. Dong cik me African Union tye tye matek kumeno. Ki kitye ka mino kero ki mon mapol ni gin myero guloki gulok tamme. Ki dong an awinyo ki yomcwiny ni tye cik ma kombeddi ocung matek ni ka laco oto myero jami ocit bot dako pi yo me gwoko lutino. Mono jami ma pire tek tutwal. Ki dong gin acel ma ma myero awac wek wek keeping within the time en aye lok me lweny i kom mon pien tim man me bino ma waco ki mon ni ah in dong cwari pe in cit tugi ni mono dong is a form of violence against women ma myero pe pe kimedde kwede. Dong lok me um, Lok me kolo i kom mon-ni is now recognized as a public health problem matek tutwal, is a worldwide problem ma myero kinen ni odok cen. Gono mon dok bene ryemo mon-o ki i ot mon ducu tye en lok acel eno ni mon mono kolo ki lweny lweny i kom mon ma pe ber tutwal kelo kelo two kelo kelo two kom, kelo two wic bene. Ci dong ka iwaco ni lweny i kom mon mono en aye gin ango ni? Mono dong ka ileb mono waco ni it's multitude of abuses ma kitimo i kom mon tutwalle ma pe rwatte pe rwatte ki cik me United Nations pien United Nations bene okatti ki ki declaration man me eliminating violence against women. So eni gin mo ma dong um, kelo kolo i kom mon, mono pe rwatte ki cik me wi lobo weng. Mm. Eni kong nongo an agiko komeno bene dok apwoyo abedo ka winyo um, lokwu polle dong ki i phone na ento pe onongo aromo loko back you know. Abedo ka winyo pol lok. Ci dong apwoyo tutwal, apwoyo Robina me telo do, me doro kacokke. Ber, wapwoyo tutwal ladit. Pwoyo bene ni olo at least um, Lubanga oye internet oweko iloko manok. Yeah. No dong pe ber tutwal ka pe iloko gin ma pire tek kit ma lube ki cik. ni omyero nongo kinge. Ki dong wun viewers ma megwa wumito dwoko pwoc butu matek adada me miyo kare ma megwu me nywako tam man ma waneno ni okony tyelo paco. Wamito pwoyo ominwa Ben Oryema matek adada wapwoyo in me bedo kwedwa kany ki jo mukene ducu ki comments ma wun wumiyo wapwoyo tutwal. Ki tam mukene ma bene onongo wutye kwede, wutim ber wuco wek omiwa kero bene me nywako kwedwu lok ma nongo kare mukene wiwa pe romo o iye ento nongo wun wuneno pore me kelone ka maleng. En obedo wang oo. Dong jami mukene kit ma naka nen ominwa Deben oloko. Romo miyo tam ma megwu i channel ma megwa kany, Tara pa Luo nyo Lakwed TV, ci wanen ni bene nongo watiyo kwede. Dong pi man i caa ma dong waneno ni caa ne bedo ocito pore dong, wan wapwoyo tutwal, wapwoyo jo mukene ni ducu, wapwoyo panelist ducu ma tye kany ki tam ma miyo, wapwoyo wun tutwal. Ki jo mukene ma bene tin gipe i kinwa kany, tic omakogi, watye kwedwu i cwiny. Pi man dong, walego ni laminwa Lady Grace ka iromo telowa alega wek walor program. Apwoyo tutwal. Apwoyo, apwoyo, apwoyo kong nongo walego wunu. Ah, walego wunu i nying Won, ki nying Wod, ki nying Tipo Maleng. Amen. Lubanga makwo, wapwoyi pi caa matin, wapwoyi pi nino matin, wapwoyi pi program. Ka wabino boti, Lubanga wakwayi ni itimiwa kica ka ma wangako iye i lok ki i tam ki i tic jami ma nongo watimo. Lubanga walego tutwal i tin pi kaka ma megwa ki gangi ma megwa wakelo boti Rwot mon to pien Lubanga wangeyo ni in lok pa mon to ki lutino kic gin ma pire tek boti iwacci bedo calo ka kicuko wangi ka kiyelo mon to ki lutino kic. Lubanga walengo ni igo kica i kom mon egini weng ki litinogi wek iyabigi yo Rwot wek gunong kit me kwo wek lutino eni gudong en aye me bedo anyimwa pien mege-ni eni en aye wegi kaka gin gimegi kaka Lubanga walegi ka wan dong watyeko programwa matin tutwal walego bene pi jo ma gitye gang dano ma tye ka konyowa calo Diben i cawa-ni walego pire ki jo mukene ducu ma gitye viewers wa ma gitye ka mapatpat walego bene ka ma nongo waniange peko mogo tye ma tye ka diyo dano tutwal en aye lok ma kombeddi mon to kare kwica Lubanga walego ni in itir dano tir tam pa dano pien in aye latwer labongo in pe tye jami mo ma timo jami ducu wakelo boti ka walego man i caa man walego man ki ber pa Wodi Yecu Kricito Rwotwa. Amen. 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 Pwoyo tutwal, pwoyo dano ducu, pwoyo cwalo mot ma megwa wan panelist ducu ban minwa uh, Mego Rosalba oywa pi miyo kare ma megi ki recording ma ikelo wapwoyo tutwal. Ci dong pi man jojoka malo pwoyo dano ducu lucweco gwokwu wanen dok cabit manyen. Ber. Bella